Marcos se perdió en el bosque durante una tormenta. Encontró refugio en una cabaña abandonada, con la puerta entreabierta. Al entrar, notó símbolos extraños en las paredes y velas apagadas en el suelo. Exhausto, se quedó dormido. Despertó al sentir una presencia. Una figura encapuchada lo observaba desde la esquina. Marcos intentó huir, pero la puerta no se abría. La figura se acercó lentamente, murmurando en un idioma antiguo. De repente, todo se oscureció. Al día siguiente, unos excursionistas encontraron la cabaña vacía, con los símbolos borrados y las velas encendidas, pero de Marcos no había rastro.